Putra nyang gata peubuet nyan, teungoh lôn kréh geuratan-geuratan nyang na bak péng dinar, wahai Fudail. Keupeue takréh nyan? Supaya watée lôn céng eunteuk péng dinar nyan bék meutamah deungon geuratan. Maka jih meukat para sahabat geupeugah, nyang beutôi-beutôi lagée anjuran daripada Nabi Muhammad, bahwa pernah keujadian sidroe sahabat Rasulullah, oh, tabi'in, nan ka tuwoe lôn tuan, na péng dinar sajan geuh, geukréh geuratan-geuratan nyang na bak péng dinar nyan. Aneuëk Fudail bin Iyad, meuhana salah. Geutanyong, "Wahai Fudail, putra nyang gata peubuet nyan, teungoh lôn kréh geuratan-geuratan nyang na bak péng dinar, wahai Fudail. Keupeue takréh nyan? Supaya watée lôn céng eunteuk péng dinar nyan bék meutamah deungon geuratan." Dumnan geujaga daripada menipu orang lain dalam berdagang. Itulah anjuran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka akhé jih putra neukheun lé Fudail, "Wahai aneuëk lôn, buet gata nyoe adalah khairun, leubeh baik daripada dua goe jak haji dan 20 goe umrah." Hanya buet jak kréh-kréh geuratan nyang na bak péng grik, supaya bék meutamah timbangan, walau timbangan nyan ubit that. Tapi kita tidak pernah sadar, nyan saban lagée tajak haji dua goe dan umrah 20 goe.